Menta ka arpho khandai tarik kalalingkot arja arpho saw, Presiden ke NPP is ka sehels ubadir UMLA ka sora. Uba Gavin M. Malimngap, ulaong baki ba persya ya ke NPP ki syukwa ban kentho shikentho, tang namar baki kwa ban kentho, Henry Kapati ka bayalam ya ka sorkar, kadon ban pensya ya ki pajba. Habakran shikilat pathai kubor uba Gavin ulaong baki nong yalam Kapati, kin hiar shaman ki shnong hakini kisngi ban pensya shiki pajba. Ya ki kam jingjob bakapati karale kum ka sorkar hakini kisnem balalen. Hakaju kapor ulaong baka jingalang kapati mentaka sngi kalarai ban pen klan da ka balet rung shaman kisnong kijaka nakabenta ban pen kre ya ke election MP bat ban pen tikna ban pen poi syakathong ya ka kertong ka kong amperin lingdo. Henne hoi ni na depan pelong ika East Coast Hills District Executive Committee jongka NPP aba nilayo pan scam ya kinongkit kam ki batmai jongka district ipor kuwi hagni jelang ngai don nang i sa Preston Densong belong i state president jongka NPP Meghalaya State Unit berkumju kiwi kinoilam ki belawan na kalian jongka state unit but kajing temu ka bahak madu ni abang ina penong itu ka jelang henne kalau mengilayo pan scam ni kinongkit kam ki batmai bargaju upor pada kalian kejongi kom parti ni suatu baladon kam beristang no eko organisation nang syakmat kenang ben klaim eko parti kejongi kenang ben nang ban ke syafrang barhaju opor kajing temu ko bah khmat ru kalong waide ba kajing pen kre kejongi minta kan ke MP election ke banwan babaro atip syaikrar bangina depan kom ko parti la depan rai yai Dr. M. Amperin do kum candidate nakaseng kejongi te nakaliang kejongi kajing temu ko bahak madu kalau man ai mensim ya ki notre hapoki block committees berkumju syadu ki primary unit agban nakaliang kejongi dukum ka district committee shen in sastang no banle ban khmi shamana ki block ki bahak upoka East Coast District ka ba kumbalong menta hapoka East Coast District committee gidon kumba sipo ki block bana kaliang kejongi ngiladap pan simegara basyen nakaliang kejongi ngin salit pan khmi bat haju upor ban ai mensi miki bar haju upor ban yo yuki ya kijing ajing mot nakaliang kejongi kumno bagi nampen klaim ya kapati kejongi nang sakmat kata ka nomrem ke bangla ong abanang ni sakmat mangi sotu ban tre election barong ban syatre tang haswa election kendiat panai kamlong ke pamantoi di halor ta ka nomrem ni sotu wala ke election na meni ka jinga dari organisation ngin stang nandu menta ban organize di block level ban organize shadow ki primary unit ban kalian kejongi ni sotu kamta mo po is hassles hot the challenges ki babon ki bangya kendu apo ka is hassles district ki parkowe nengi kamen scam banang ni syakmat adangi la pen klan ya organization hi parkowe ki kamen scam banginang la ban pen klan ya parti nang ni syakmat kejongi sotu muka sarkar imla ban len hoi ina de prairu ne ya ka achievement report kebakum ka sarkar dengan ada panle adu kini singi ki pemerintah Hindustan nadu berhenti ya ka sarkar belailam da ka parti NPP nakaliang kejongi ngin sapen kre ki achievement report kepada nakaliang kejongi hi hoi isotu abangia inti kum ka parti ngimla banlen ni kajing shisha ki jingket ho ki babon ki bale se nakaliang jing ki opponent ki aken tho na ko ko por se ko pa ni nakaliang kejongi kawai ke benda ke berkongsan kalau banang ni syakmat ya ke bana kaliang jong ki nong kentho ki shu kentho tang wan shu kentho na kaliang ke jong ni ka dei kum ko party bangin lek si ki benda bo kher ya ban pensai la ne pan counter kum kita ki kentho nama na kaliang jong ni na pen ngin sa pen kre ka achievement report ke bakum ka sarkar ka le ni snem padet khnang ba ki baro ki nong ki basai ka mar ki pai